Husi fulan Janeiru to'o Outubru tinan 2026, tránzitu nasionál inklui munisípiu sira konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk 607.356 dolar amerikanu. Kuarta-feira ne'e, Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviária, Superintendente Xefe António Maluta, relata dadus selu koimas husi fulan Janeiru to'o Outubru tinan ne'e. Nia informa, totál osan ne'ebé hatama ba kofre Estadu husi tránzitu nasionál no munisípiu sira, inklui postu haat iha fronteira, hamutuk 793.312 dolar amerikanu. Husi totál orsamentu ne'e, 185.956 mai husi postu haat iha fronteira. Liuliu iha ne'e liga ba koimas. Sira ne'ebé selu. Liga ba sira ne'e hotu, husi Janeiru mai to'o iha Outubru, ita orsamentu ne'ebé ita rekolla ne'e husi munisípiu 14, ita hamutuk 607.356 dolar amerikanu. Ne'e husi munisípiu tránzitu sira-nia servisu ne'ebé husi munisípiu hatama hotu mai, ne'e relatóriu maka hamutuk maka orsamentu ne'ebé ohin ha'u temi detallu ne'e leten. Depois iha ne'e mós ita liga, relatóriu mai ketak mós husi ita postu haat. Ne'ebé postu Mota Ai, postu Mota Masin, postu Sakato, ho postu Waisidok. Ida-ne'e mós ita iha taxa ne'ebé sira hatama mai, kada sira relatóriu, ita hahú husi Janeiru mai to'o iha Outubru, ita hamutuk 185.956 dolar amerikanu. Ne'e ba postu haat. Ida-ne'e ho se ita halo totál ba koimas husi munisípiu 14, ho postu haat nian, ita hamutuk 793.312 dólares amerikanu. Ne'e hahú Janeiru mai to'o de'it Outubru. Novembru, Dezembru, ita seidauk tama. Ida-ne'e totál koimas sira mak ne'e. Depois husi fronteira nian, ita iha ne'e mós ita rejistu kona-ba kareta tama sai. Kareta ne'ebé tama sai iha fronteira, kareta ne'ebé ita konsidera katak pezadus, ne'e iha Janeiru to'o Outubru, kareta ne'ebé tama sai iha entre Indonézia ho Timor-Leste, hamutuk 6.164 karus. Ne'e ba kareta boot sira, depois ba kareta ki'ik sira, lijeirus, totál 6.245. Ida-ne'e maka ita rejista iha sistema iha fronteira sira-nian, depois tuir sira relata mai ita. Agora kona-ba kareta sira ne'ebé ita prende lori selu koimas. Ne'e kareta ne'e mós la'ós mai husi kareta be komunidade sira-nia kareta públiku de'it, inklui kareta Estadu balu. Ida-ne'e maka ita mós rejista durante Janeiru mai to'o iha Outubru. Kareta ne'ebé ita rejista ne'e, kareta governu nian hamutuk 71 kareta. Depois, hosi privadu iha 13.041. Hosi transporte públiku iha ne'e iha 1.085. Depois, ita prende de'it iha dokumentus hamutuk 5.143. Ida-ne'e maka ita rejistu, no mós ba ema sira ne'ebé bá selu ona iha banku. Ema sira ne'ebé konsege ita haruka sira bá selu iha banku, infratór sira, hamutuk 17.755 ema. Ema ne'ebé bá selu. Agora daudaun iha balu seidauk selu, ita prende husi totál ne'ebé ohin leten. Ita selu, seidauk selu maka to'o agora balu ita pasa tiha, sira ba selu mai to'o agora seidauk selu, hamutuk 1644 infratores. Ida maka seidauk mai selu. Hanoin, hosi ne'e maka hosi ita-nia servisu tránzitu nian, ne'ebé durante hosi Janeiru mai to'o Outubru, ida-ne'e mak sira servisu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.